Tabo antara sasalanyan bagai changai chongo nai chong de ma antara sa ornin rutuk khaklanya cha takrai chong kha antara stang kha jan bokong hoimung khana tabo kang kakak bai andor sasaran bagai khuknai sekra bai khuknai engke nor sekra rok bai pun khugui rok sayang kan nai tungdi ang no khugui pun kan omai ke khayo to engke yang busuk romnya de tai kun andor suara rom na nangya sarai aram kha khugui nyai mano nor omai ke sekra bai khukang ke je andor sawa kun tas khanya nangya iko ekdom aram se khugui pai bekha omai ke nor mobile pun khugui ne ekhatrai khaine mano kun salabri nangya aram se khugui sai mano kita bukomo khakta kakan nai khaksang tanai iko khugui kaga bai jono khaksana laikha tai kun rana nangya obokong goromun cha sai mangkha